Þeir komu frá NBA stórliðinu Orlando Magic, Anthony Bowie og Otis Smith. En Otis Smith er fyrrverandi leikmaður Orlando. Hann varð að hætta keppni vegna meiðsla, en Anthony Bowie, hann leikur með liðinu núna. Smith hefur starfað hjá liðinu og einnig fyrir NBA-deildina við ýmis samfélagsleg verkefni, en það er algengt að bæði núverandi og fyrrverandi leikmenn NBA sinni slíkum verkefnum og beinast þau oft að fátækum börnum og unglingum sem fá kannski ekki alltaf eins mörg tækjafæri og hinn efnameiri. Anthony Bowie er bakvörður og kemur frá Tulsa í Oklahoma. Hann er 201 cm á hæð og hefur leikið fjölmarga leiki með Orlando liðinu, en skildi hann sjá einhverja efnilega leikmenn á námskeiðinu. A lot of them have a lot of potential. You know, it's just a matter of whether or not they want it bad enough, and if they do, then they have to work. They definitely have to work hard to bring out their potential. You know, nobody knows what their potential is really like until they really get out and work hard to see if they're capable of doing it. And these kids are capable of doing it, and if they want it bad enough, like I said, they just got to get out there and work. It's hard work. Oh, very hard work. But, you know, it separates people. It separates people that wants to be good from the people that just want to be so-so. So that's the thing about working hard. When did you start working? Well, I really started working after I got out of college. I do believe if I'd have been working much harder than what I was in college, I think I'd have been a much better player than I am now. But I'm finally realizing what my potential can possibly be. So I'm working hard to get to that potential before I get too old. What do you teach the kids here? Well, just basic fundamentals of basketball. Nothing spectacular. We try to just have fun and teach basketball and let them know that basketball is supposed to be fun, but teach them the basic fundamentals. Nothing fancy, no dunking or anything like that, just basic basketball. Is there some difference between American kids and kids in Iceland? Not really. I mean, they're all basically the same. You know, kids are kids. Despite the language difference, they still learn. Teaching basketball is the same basketball game. One thing I have found that is common, that they all like to use their right hand and their right hand only. They don't like to use their left hand. It's the same as in the States. You know, nobody likes to use their other hand. So that's about the same. Og það voru fjölmargir krakkar á námskeiðinu og ekki vantaði fjörið. Og það var gaman að fylgjast með því hvað þeir félagarnir náðu vel til krakkana. Og ekki skemmir fyrir að fá tækifæri til að keppa við mann eins og Anthony Bowie í leik sem kallaður er að skjóta úr. Hvernig líka er námskeiðinu? Bara vel. Hvernig er að hafa svona alvöru leiðbeinendur? Það er rosalega gaman. Er mikill munur? Það er með allt öðru æfingar. Geta þið kennt þér eitthvað þessi strákar? Já, svolítið. Hvað hafa þið verið að kenna? He's trying to lose this game. Bara alls konar leiki. He's trying to lose the game. Ertu að taka hérna í einhverju keppni? Nei, já, svolítið. Heldur að vinni þig? Nei. Hvað með tungumáli? Skilja krakkarnir alveg? Já, þau gera það. Alveg leika sér að því. Og ég þekki það vel, dönsku kennari sjálfur, og er að berjast við allan veturinn. Að enskan er gífurlega vinsælt. Það er náttúrulega öll tónlist og allar bíómyndir á ensku. Og þetta eru góðinn frá Ameríku og þetta er ekkert mál. Ástæðan fyrir því að þessir frábæru kappar komu í heimsókn var ekki hvað síst að Orlando er vinabær Keflavíkur og Keflvíkingar njóta nú góðs af því. Og það var margt sem þeir félagar gerðu og ekki geti séð að Bowie hafi þótt leiðinlegt að aðstoða Erlu Reynisdóttur við hárgreiðsluna. Já, þeir voru ánægðir krakkarnir í körfuboltaskólanum í Keflavík, enda ekki á hverjum degi sem tækifæri gefst að vera á æfingu með slíkum köppum sem Smith og Bowie. Og þeir félagar skilja ekki bara eftir svo góð ráð, handa komandi körfuknallismönnum og konum í Keflavík, heldur einni ljúfar minningar góð kynni við stjörnur sem ná alla leið frá jörðu og upp á himil. How long are you going to play?
Hopefully, play another 4 more years and that's it for me. That's all. I want to play 4 more years and then retire. Why? Well, actually, I think, you know, at the age of 34, I think I'll be on the down slope, and I don't want to be out there when I really can't do what I can do now. The NBA season is very tough. Oh, it's tough, but if you take care of yourself and get your rest and eat the proper foods that you need to eat, then it's not that tough on you. There have been some changes in the Orlando team. What do you expect next season? Well, I mean, everybody expects us to do well, but you never know until you actually get on the floor together and start playing together and playing against other competitions. So it looked like we're going to be good. If you're writing it down on paper, we're supposed to be good. But like I said,